Uagut angajoqqaagut amerlanertigut namminneq peqarneq ajorput, attartorlutik pipput. Kisianni malunnarpoq maannakkut inuusuttut aammalu inersimasut namminneq peqarusussuseq taanna annertusiartortoq aamma siunissamut aamma aningaasanik toqqortaterinertut aamma atorneqarsinnaagami, tassa utoqqalinissamut tamakku aamma tamarmik nalillit aamma katersorneqartarlutik soorlu inissiat illut assigisaallu. Siullermik taanna illumut piginnittuunermut uppernarsaat skydit qallunaatut taasartagaat. Taanna suliarisarparput. Taava niuernermut pappiaqqat misissorneranut saniatigut aammattaaq kommunimut nunaminertamik akuersissummut tunngatillugu attaveqartarpugut. Aningaaserivinnut bankinut attaveqartarpugut. Aningaasalersornissaanut tunngatillugu. Banki aqqutigalugit kreditforeningimut aamma attaveqarsinnaavugut. Taavalu pisortaninngaanniit atukkiisoqarsimappat ukua T-54 immaqaluunniit 2020. Taakkua taamaattoqarsimappat aamma Namminersorlutik Oqartussat attavigisarpagut. Tassani pappiararsornikkut arlallit suliassaagamik. Akiitsulik kinaassusaa taarserneqassooq illut niuerutigineqarpat. Uku pisortanik aningaasalersorneqarneranut tunngatillugu. Taava aamma suliat tuaviulaartumik, immaqaluunniit sukkasuumik suliarisartariaasarput. Inuit qallunaatut taasartagaat garantirente. Tassa erniani niuernerup ingerlanerani bankimi akiliuteqartarami. Taakkullu aningaasarpaalunngorsinnaallutik sivisuumik suliarineqarsimappat. Taamaattumik pappiararsornerannut tunngatillugu suliaqartuulluni eqqumaffissat arlaliipput. Taavalu aamma sukkasuumik suliarineqarnissaanut aamma piumasaqaatitaqarluni. Taava naggataatigut aamma pingaarutilittut illup pitsaasusia. Taanna immikkut ilisimasalinnik misissortittarnissaa illup pisoqaanera aallaavigalugu innersuuttarpara. Imaakkami Qallunaat Nunaanni tulliani maani illumut piginnittuunermut nikeriartoqartillugu sillimmasersinnaannginnami. Tassa ilumoorpoq Kalaallit Nunaanni taamatut taasartagaat ejerskifteforsikringi pigineqanngilaq Kalaallit Nunaanni. Tassa imaakkami aamma illunik misissuisartut immikkuullarissunik taakkuninnga suliaqartunik peqanngilaq. Taavalu aamma taanna tunuliaqutaa inatsisitaa Kalaallit Nunaanni aamma tuuttuunnginnami. Taamaammat Sillimmasiisarfimmi maani aamma taanna ejerskifteforsikring piginngilarput. Oqaatigisinnaanngilara Sillimmasiisarfinni allanik peqarnersut maani. Kisianni inatsisi aamma tamaani atuuttuunnginnami. Ilimaginngilara atuunnera tamaani. Tassa ilumoorpoq Danmarkimi Qallunaat Nunaanni taanna annertoorujussuarmik inatsisitigut suliarineqarnikuuvoq. Sorpiaanersut misissugassat, tassa taakkullu Sillimmasiisarfiit piareersimaffigisinnaavaat. Maani nunatsinni taamaannginnami inatsit suliarineqarnikuunnginnami. Taamaattumik sillimmasernissaa illup piginnittuunerani kinnaani ajornarpoq. Uanga isumaqarpunga pingaartorujussuuvoq soq aamma, altså, ingammik illumut pisilinermik. Taamaasilluni illup pitsaassusaa qanorlu immaqa aserfallassimatiginera misilittagartuut misissorneqartarmat nalersorneqarlunilu. Aamma taamaasilluni aamma takorlooruminarsisarami immaqa siunissami akissaajaataasinnaasut imaluunniit allat ajoqutit akisuut qanoq inissisimanersut qanorlu ikkumaarnersut siunissami. Qanoq tamakku ilissi, tassa nalunngilara taamaattuunik suliaqartarpusi maanngaanniit taama. Soorlu qanoq taava soorlu suliarisarpisigit, soorlu suut marsernerusarpisigit, oqaluttualaarsinnaavisi? Suu. Nalinginnaasumik illuni nalunaarsuigaangatta illu qaavaniit toqqavianut misissuisarpugut, tassa misissorsinnaasagut takuneqarsinnaasut tamaasa misissortarpagut. Nalinginnaasumik takuneqarsinnaasuinnaat misissortarpagut. Kisiannili pasinartoqartillugu, imaluunniit arlaannik pinnartoqartillugu, ilaatigut atortulersorluta, immikkut atortulerluta, imaluunniit ammarteraaluta misissuisinnaasarpugut. Oqarsinnaavunga pingaarnertut maluginiartarlutigu illut silammut samminerani, illut silammut samminera qanoq pitsaatiginersoq. Qalipaqqammerpa imaluunniit aserfallassimappa. Imaluunniit arlaatigut sialuk imaluunniit aput illup akunnerisugut isaaffeqarpa. Illup iluani taamatuttaaq aamma maluginiartarparput uffarfiit, iggaviit, arlaatigut ussiiffeqarnersut. Taavalu teknikkikkut atortut, pilersuinermut atortut, ruujorit, kiassarnermut atortut, imilersornermut, innaallagissamullu atortut assigiinngitsut qanoq pitsaatiginerat tamakku minnerunngitsumik maluginiartarpagut. Nunatsinni pissutsit piviusut aallaavigitsigit aatsaat ukiut kingullerni inuit immineq tamakkiisumik illumut piginnittunngortalernikuupput. Siornatigut pisortat illuutaat taavalu taakku taaneqartartut PSO illut. Taakkua pisortat aningaasalersugai illuutigineqarnikuugamik annerusumik. Ukiut kingulliilli inuit namminneq aningaasalersorlugit illuutitit. Taanna aatsaat atulernikuugami. Aamma misissugassaqarpoq nunatsinni Qallunaat Nunaanni inatsisilioriaaseq maliinnarsinnaannginnatsigu. Qallunaat Nunaanni naliliisartoq biilinik ikeriarluni Qallunaat Nunaat illuatungaani ingerlasinnaavoq. Maani illuni naliliisartoq Sisimiuni najugaqaruni Qaanaami naliligassaqarlunilu taakku ernalaartorujussuupput. Kisianni soorlu taamatut nunatsinni nammineq inigisassamik peqarnissamik pingaartitsinerup annertusiartornera ilutigalugu aqqutitsinni siunissami pinngitsoorneqarsinnaajunnaariartortussaassarpasippoq taanna ilaa. Soorunami aamma uani eqqarsaatigineqartariaqarami ilaqutariit namminneq najukkaminni pisisut. Inuunerminni qasseriarlutik pisisarpat. Amerlanerparparpaat ataasiarlutik pisisarput. Annertoorujussuarmik aningaasalersuillutik atorniarnikkut, kreditforeningikkut, bankikkulluunniit immaqaluunniit tamaasa. Taava Nuummi, Sisimiuni, Ilulissani Qaqortumilu malunnartumik taava illut lejliillu akisunerpaapput. Ajutoortoqaraangat sillimmasersinnaanagulu. Inukkuluit taakkua annertuumik eqqugaasarput. Taanna soorunami inatsisilersorneqartariaqassaaq siunissami inuit sillimmasersinnaaniassapput. Tassa tunngaviusumik soorunalimi sillimmasiisarfimmut sillimmaseriaaseq assigiippoq. Illu tigugutsigu illoq. Taanna inatsisitigut piumasaqaataavoq ikuallattoornissamut pinngitsuuinnaanik sillimmaseqarnissaa. Taava saniatigut sillimmasersinnaavoq anorersuarnermut eqqugaassagaluarpat. Aamma imaassinnaavoq biilit arlaatigut kukkuluttortumik illumut aporput, illu innarlerpoq. Taakku sillimmammi ilaapput, ilaatinneqarsinnaapput saniatigut ikuallattoornerinnarmiinnaanngitsoq. Taava illup iluani pisatat aamma allaavoq taanna. Illutaa isigigaanni tassa immikkut sillimmasertariaqarpoq. Taava illup iluaniittut pigisat immikkut aamma sillimmasertariaqarput. Ukua illup iluani pisatat aamma ikuallattoornermi tillinniarfigitinnermi tassanngaannartumillu imermik ajutoornermi matussuserneqarsinnaapput. Taakku tunngaviusumik sillimmasiisarfimminngaanniit sillimmasiisarfimmut assigiittuaannanngilapput. Taava assigiinngissuteqalaarsinnaapput, suut matussuserneqartarnersoq, pigisani cykelinik qanoq matussuserneqartarneri assigiinngissuteqarsinnaapput. Kisianni tassa annertunerusumik taakku ikuallattoornermut tillinniarfigitinnermi tassanngaannartumillu imermik ajutoornermi immaqaluunniit illup biilinik aportinneranik annertunerusumik tassa taakku imarivai sillimmatit? Illit akuusarnerit taamatut illunik niueqatigiinnermi tassa immaqa imatut taaneqarsinnaavoq pisisartumut illersuisuuvutit. Soorlu uku illuni tuniniaasartut tuniniaasunut illersuisuupput, tassami sullissisuupput, illit pisisunut sullissisuusarputit. Taamatut paasisariaqarpunga ila. Illuni tuniniaasartoqarsimatillugu aap. Kisianni illuni tuniniaasartut illoqarfinni tamaniinngillat. Ilaatigoriarluni aamma illuni tuniniaasartoqanngitsumik illuni niuertoqartarpoq. Taamaasilluni aamma ilaatigoriarluta illumi tuniniaasoq sullisinnaavarput. Taava suliassarput allarluinnaasarpoq advokaati. Apeqqutaalluni tuniniaasoq immaqaluunniit pisisoq sullinnerlugu. Kisianni aajuna ersarissagassaq advokaatit pisisorlu tuniniaasorlu tamarmik ataattukkut sullissinnaanngilaat. Taanna unioqqutitaavoq advokaatip malittarisassaanik. Milliartornissaa ukiuni qaninnerni ilimaginngilara, kisianni aamma oqareernittut aningaasaqarniarneq inuiaqatigiit iluanni, nunarsuarmi, Europami sumiluunniit taanna aamma apeqqutaalluinnartarpoq piserusussusermut. Taakku tamarmik ataqatigiikkamik, taamaattumik maannakkuallartoq siunissaq qaninneq eqqarsaatigalugu maani annikilliartornissaa ilimaginngilara. Kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu kinaluunniit eqqoriaasinnaanngilaq. Neriuuteqaannassuunga tamarmik nunatsinni ingerlalluarluni suna tamarmi ingerlassasoq, taamaattumik uani illunik pisisartut, tuniniaasartut aamma ikiliartoratik taama. Inuit aamma namminermi inigisat illut nammineq pigileriartussagaat taanna uanga neriuutigaara. Taamatut illit sullissigaangavit pisiniartunut soorlu suut qanoq tassami qanoq siunnersortarpigit soorlu pisisussaq suut eqqumaffigisassarisarpai? Tassa amerlanerparpaatigut siullermeertumik pisisuusaramik. Taakkua soorunami inatsisitigut aamma niuernikkut eqqumaffigisinnaanissaat killeqarami tupinnanngitsumik. Taava taakkua uanga eqqumaffigisariaqarpakka sullissisutut. Illut pisoqaappat, taava assersuutigalugu innersuuttarpara sakkortuumik, immikkut ilisimasalinnut illut misissoqqaartariaqartoq. Aammalu illut nutaanerusut ajoraluartumik aamma tuaviortumik sanaartorneq peqqutigalugu ilaatigut aamma misissugassaasarput. Pappiaarsornertai taakkua uanga advokatitut suliarisarpakka. Sullitama taakku eqqarsaatigisariaqanngilaat. Oquk imaattortoq qanoruna. Pisariulaartorujuk nassaarinissaa, qanoruna, malunnartoqanngippat. Isiginnaartut takuneqarsinnaasut malunnartoqanngippat. Tuniniaasoqartarpoq immikkut atortunik oqarlutik nassaarisinnaavugut suut tamaasa, kisianni taanna immaqa apeqquserneqarsinnaalaarpoq. Kisianni amerlanertigut oquttoqarpat isiginnaartut takuneqarsinnaasoqarajuppoq, isigutaffeqartoq imaluunniit arlaatigut illu ajoquseqartoq. Tassunga peqqutaasut arlaqarunarput, pingaarnertut nammineq illit eqqaavat, eqqumaffigineqartorujussuanngoreersoq. Taanna immaqa pingaarnerit ilagavaat, inuit tusaamalernikuuaat oqoqartoq, maluginiarnerulernikuullugu. Immaqa siullermik aserfallanikuuvoq imaluunniit arlaatigut ippinnartoq imaattoq. Annertunerusumik maluginiarneqarnikuunngikkaluaq maannakkut oqu tusaamaneqalernerukkuunerata peqqutigalugu maluginiarneqartorujussuanngornikuuvoq. Kisianni aamma apeqquserneqarsinnaavallaarunanngilaq, inissiarpaat illut meeqqeriviit aamma ilaat aserfallakkiartorneri, taanna aamma apeqqutaaqataagivoq. Kisianni aamma immaqa ukiuni kingullerni ingammik illoqarfinni annerusuni sanaartortoqangaatsiarnera, aamma taanna peqqutaaqataasinnaavoq sanaartortoqangaatsiarneraniit, imaattoq, immaqa kukkunerit, takussaanerulaalersinnaapput. Aamma. Pisisartutut nalunngilara soorlu pisiniarfimmut iserluni niueqatigiittarneq taanna ilaa allaavoq. Taanna illusiniartarneq inummiinummut taanna ingerlanneqartarmat. Arlaatigut tassani qanoruna. Soorlu pisisoq pisinnaatitaaffeqarpa? Soorlu peqqissimisinnaatit-aava? Illuni tuniniaasoq akulerussimatillugit. Taava tassani eqqartuussisorisoq, ima advokateq, allanneqarsinnaavoq taassuma niuerneq piffissap naatsup iluani suliaq misissoreeruniuk niuerneq unitsissinnaagaa. Tassa taannaavoq aallaavittut. Soorunami nalinginnarmik inatsisit aallaavigalugit pisiarineratut inngippat annertuumik allaaneruppat taava unitsinniarneqarsinnaavoq. Kisianni nunatsinni taanna oqumaappoq eqqartuussivik ingerlassooq isumaqatigiittoqarsinnaanngikkuni. Peqqissiminissamut imatut pisinnaatitaaffeqartoqanngilaq toqqaamartumik. Tassa taanna imaappoq dommerip aalajangissavaa soorlu paaseqatigiittoqarsinnaajunnaarpat kina ajugaassanersoq ilaa. Aappi. Taamaattunik takussaasoqarpa nunatsinni? Akuttusuumi, qujanartumik akuttusoorujorujussuarmik takussaasoqartarpoq. Eqqaamanngilara uanga qanga kingullermiluunniit taamaattumik suliaqarsimanerlunga. Amerlanerpaatigut arlaannik aporaattoqaraangat aningaasartaatigut taanna aaqqinneqartarami. Naluara qanoq silaannaap allanngoriartornera taama peqqutaaqataatiginersoq. Kisianni tassa uanga isumaqarpunga illu paarilluaraanni, taavalu tamakku ajoquteeqqat ingerlaannaq iluarsiniartaraanni. Taavalu immaqa aamma atuisutut imaluunniit ineqartutut isuutak illup iluani pilersinnaasoq tamakkulu killilersimaaraanni immaqa qanoq ilorraap tungaanut ingerlaqqittoqarsinnaagaluarpoq. Ulrik, taamatut illumik niueqatigiinnermi advokateqarnissaq qanoq inatsisitigut piumasaqaataanerluni nunatsinni? Naamik, piumasaqaataanngilaq. Kinaluunniit eqqortumik pappiaqqanik immersuisinnaasoq illuni nalunaarsuisarfimmi apuussisinnaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq amerlasuutigut advokateqarnissaq pingaartinneqartarpoq, ilaa? Aappi. Uani eqqarsaatigisassaq pingaarnerpaaq tassa ilaqutariinnut illusinermut aningaasarparparpassuarnik pituttuineruvoq. Taava ilumoortumik pimoorissisumik sullissoqartariaqarpoq illusisut. Illuatungeriisillugit sullinneqarnissaa tuniniaasoq pisisorlu. Ilaatigut periarfissaagami. Kinannguarluunniit suliarisinnaagamigit makku illuni nalunaarsuarfimmut tunngatillugit. Kisianni advokatit inatsisitigut illuatungeriit sulliteqqusaannginnamikkit. Taamaasilluni pisisoq nangaassuteqanngivissumik nalunngissavaa advokatimik sullissisoqaruni illusilluni immineq kisimi sullinneqarluni. Ukiualuit matuma siorna inatsisit allanngortinneqarami qallunaatut taasartagaa næringsloven. Taava periarfissanngorami illuni tuniniaasartut. Illumut tuniniariitigalutik. Taavalu aamma illusisup sinnerlugu illumut piginnittuunermut uppernarsaat suliarisinnaallugu pappiaqqallu allat. Taanna Qallunaat Nunaanni unioqqutitaavoq nunani avannarlernilu allani. Kisianni Kalaallit Nunaanni inatsisit allanngortinnerani periarfissanngorami. Taanna pisisartut mianerisariaqarpaat. Illuatungeriillugu sullissisoq soorunami soqutigisat akerleriittut tamaasa suliarisinnaanngilaat tatiginartumik. Taanna mianersuuttariaavoq. Uani illumut piginnittuunermut aningaasartuutit advokatinut nalinginnaasumik Illoq oqaatigigaluarutsigit assersuutigalugu 2,5 millionilik. Nalinginnaasumik 10-12.000 missaanniittarpoq. Pisiap akia annertussusaa taavalu kingunerisinnaasai eqqarsaatigalugit aningaasaliissutit ukua annertunngillat. Tassani aamma eqqaamasariaqarpoq, advokatit sillimmasernikuupput kukkusimagunik inatsisitigut advokatit tamaavimmik sillimmasersimassapput. Uanga suliarinerlussimagukku taava sullittama uanga sillimmasiisarfiga aqqutigalugu akisussaassusera matussusertissinnaassavaa. Piumasaqaatigut taakkuujuaannanngilapput paasissutissat eqqortuunissaat. Soorunalimi paasisariaqassavarput kimut tunngasuunersoq. Taava inuup paasissutissaa pisariaqartarpagut. Kisiannilu aamma qanoq sillimmasseriaaseqassanersut siunnersuisarpugut, qanoq inissisimanissaat. Taavalu bankit arlaatigut piumasaqaateqarsimanersoq. Taakkua annertunerusumik apeqqutigisarpagut taavalu sullitarput oqaloqatigalugu ujartuisarpugut sullitamut tassunga suna tulluarnerunersoq, qanoq sillimmasissanersoq. Taamatut assigiinngitsut eqqartuilluta inissittarparput sillimmat sorleq pisariaqartinneraa. Kiap suliakkiartarpaasi illummi piginnittup imaluunniit pisisussap? Amerlanertigut pisisussap. Taakku immaqa ajortoqarpat annaasassat annertunerusarami. Taakku soqutiginninnerpaasarput illup nalilersorneqarnissaanut. Tamanna qanoq takussaatigiva, atuaalluarpa? Takussaallattaavoq. Kisianni immaqa nunanut allanut naleqqiutissagutsigu, ingammik qallunaat nunaannut naleqqiutissagutsigu, takussaanngingajappoq. Uanga isumaga malissagutsigu nikerartorujuuvoq. Ingammik illut ataasiakkaat isigissagutsigit, illut ilaat nutaajusarput pitsassuullutik imaluunniit paarilluagaallutik. Illut ilaat immaqa paarinerlutaanerullutik imaluunniit aserfallannerusinnaasarput imaluunniit nutaanngingaatsiarlutik. Illut nutaat isigissagutsigit aamma taakku pitsaassusaat nikerarsinnaasarpoq. Ilaat immaqa pitsaassuseq pingaartillugu sanaajusarput. Ilaallu immaqa sipaarniarnerup imaluunniit aningaasanik killilersimaarniarnerullutik sanaajusarlutik. Inissiaatigut tamakkiisumut imaluunniit sanaartortariaaserput isigissagutsigu immaqalu aamma nunanut allanut naleqqiutissagutsigu uanga isumaqarpunga pitsaasumik sanaartortartugut. Tassaniigunarporlu Kalaallit Nunaanni illut avatangiisitsinnut allanngorartumik aammalu sakkortusinnaasumut naleqqussagaaneri. Uku inissiat angissusaat assigiinngitsorpassuupput, aammalu taakku tunngavigalugit aamma akit assigiinngitsorujussuullutik. Kisianni attartortuulluni taanna akiliiuarneq allatigullu aningaasat uternavianngillat. Taamaallaat uku aallaqqaammut depositummik taaneqartartut taakku utertinneqarsinnaasarput. Kisianni qaammammut attartornermut akiliutitit taakku arlaannaatigulluunniit uteqqinnavianngillat. Uanili illusisimaguit, inissiamik pisisimaguit, aap akisunerulaarsinnaavoq, immaqaluunniit akikinnerusinnaavoq. Kisianni taakku akilersortuartillugit illup nalinga allanngorani. Taava uani toqqortat illit nammineq aningaasat siunissami pissatit taakku alliartortussaapput. Taamaattumik immaqa assersuutigineqarsinnaavoq attartortutut aningaasat avammut tassa tunioraatiginiarneqartut uanilu piginnittuunermi siunissamut nammineq aningaasaatit taakku toqqortat amerliartornerannik taanna taaneqarsinnaalluni.